Hey guys, I hope you guys are doing great. My name is Kevin and welcome to the journal of the Captain H50. You know the drill. So, I went to the lake with a couple of friends. We went to do kayaking and it was enjoyable. It was just amazing. You know guys, you should come with me. You should come with me. I'm actually going to tell you one thing is that I really think that we should make it something interesting and extraordinary. Actually, I'm going to drop a remix because this one that I'm going to drop is something nice. But we need something extraordinary. Listen, we went and enjoyed ourselves and I want you guys to enjoy as I'm enjoying in this video because, you know guys, I wanted to drop this video since the time I shot it. But listen, I'm not going to tell you when I shot it, but just imagine how good it was for me to keep it this long. So yeah, the video was interesting. We went with friends, we enjoyed ourselves. Please enjoy also the video as we enjoyed ourselves out there and see, listen. If you want to come enjoy with me, please comment down below. We can actually exchange contacts and listen, we can enjoy ourselves. It's easy. Yeah, I don't know why I'm talking like that, but listen. Enjoy the video and please comment down below what you think about the video and be ready for the remix. Et qui est prêt. Pleine préparation pour un crime. Hey guys, I'm on the Lake Kivu right now. All these people. Freddy, say hello. Ah, ok. Corinne. Oui. Oui, vous êtes dans la vidéo. Non, mais t'as filmé, il est parti. Donc, il va déposer là. Oui. Oh. Il fait un peu. Voilà, cette fois j'ai capturé le moment. Oh. Ouais, tu es capturé. Ah, toi, vous allez capturer, gars. Eh. C'est super. Dossier nu. C'est super. Mon frère, huku ni mbali sana kwanza na jeleo. Ye, rola. Kwa sasa senda ugonga. Ningana na filme. Kamate photo. Hakuna zoom. Tu vas m'envoyer cette vidéo. C'est joli, c'est beau, c'est magnifique, c'est trop joli. C'est comme les trucs, c'est comme un rêve. Regarde le soleil de part et d'autre. Hein? Johnny, Bazira a skier boga. Just drop down, hein? Kawate, un bébé cool. Hein? Je ne saurais pas monter sur vous. Hein? Attention, quoi. Attends, on va faire tout.
Aout yapata. Ouais, ni bas les trucs sur les balades à les trucs pour dire. Toujours, il va se retrouver dans l'océan, mais je vous jure, c'est un phénomène. Les gars, il a filmé les seins. Hein? Il a 128 gigas. À l'intérieur, pas vraiment beaucoup. Ok. Oh bien. C'est plus cool, hein? Laurent, ça va? Ouais, ça va. Wani wazogele. Ona bale wawili cool. Banenda na 3 problèmes. 2 problèmes. 3 problèmes. Moi ajue na je mwingine yuko nenda mbaya. Na ipo wanarudisha barke yao. Mama Christian. Nini kidogo ni kidogo. Sio uko pembeni. Unaona kwa fani ni mbaya. Mia rambia cette femme sobriété. Mais on a déposé. Je ramène une jeté un kido. Mais on a déposé, je ramène un kido. Maman, oh non. Attention. Moi de quoi ça m'exploser ici. C'est tout expression, on m'a joué. Attention. Twende mpaka kule bora wa masamaki. Twende kule bora wa masamaki kisha turudie. Twende kule bora wa masamaki pole pole tu. Il va grandir. Kule mbele. Ni wapi niende kule kisha ninaanza jigeuza. Tu pole pole. Huyu ndio ananiangukia mara kwanza. La beauté du lac Kivu. Thérèse, fais attention. On est pour l'épaule, les choses sur la fenêtre.
Vas-y Christian, par ici. Yeah. Merde. Hello guys, it's raining here. Filme. And you see it swimming. Filme. Vas-y, fight. J'ai fait le tour. Les bois avec Jimmy. Les bois. Les bois qu'on fait. On est là. Regarde ce qui va arriver. Tout filmé. Bon. Mira kwa rata madoni. Naona. Yaani kifanya komentar. Sikuweza filme. Acha libari. Naimba tena fanya yangu na nino na grupo. Tiani les vacances. Même pas mer nature. Alors, qu'est-ce qu'on fait? On continue les s'ambiancer. Alors, voilà, le petit gilet. Vers la nature a essayé de gâcher les vacances, mais elle n'y arrive pas. Les gens étaient. Ah, mais n'y arrive pas. Alors on va taper fort, c'est pas grave. Nous-mêmes. Mais on n'y arrive pas. Eh, on a ça. Avant les gonjeux, ça il toque, voyez moi. Laisse-moi la famille. Avant de tomber malade, on va quitter ce tour. On a fait 9 minutes de natation. C'est quand même beau, hein. Wait. Ah, good. Elle va pas gâcher. Thomas. Elle va pas gâcher. On est là, à direct de du lac Kivu. On a 200 mètres. Mes frères, ce sont des malades. Regarde ce qu'ils font dans la pluie. À 200 mètres de la rive. Mais on est là. Oh. Qui t'a foutu? Allez. Bon, je pense que ce ne serait pas une mauvaise idée. Tout va ça, moi, il marche. Maître. Vas-y, c'est, ramène-toi. Alors, comme à l'accoutumée, il y a toujours des rabat-joie qui nous gâchent l'ambiance. Ils sont là. Où est le système? C'est bon. Hey guys. Attends, je me mets en bonne position. C'est bon. Hey guys, this is the end. Thank you for watching, and please make sure you subscribe. And wait a second. So, Pourquoi? Oh, la pluie. so make sure you subscribe and don't forget to watch the upcoming video. Click the bell, please. See you in the next Congo.
Oui, je tout. Ok. Ça dit quoi chez vous? Ça va, ça baigne, ça gaze. Vous êtes chaud. Le lac est calme. La ville est calme. La ville, le lac, tout le monde est calme. Tout le monde.